Magnano mbola tsara atsika jiaby vahoaka malagasy. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Miakatra ary de tegna miakatra ny température ao Ambaribe atsika mikoragna azo rangoaly. Rangoaly io volaniko taminareo zay hitanareo io za sy ny namagna anday jiaby zay tsy nandry niaraka ny vahoaka ny sakatia. Fotony mavoagnomby joby niany mety avoagnomby malandy amare. Tsy nandry zay niaraka ny vahoaka ny sakatia. Isorako ny namagna baka Tananarivo nagnamia alerte zay no moaly ary namoazana namagna havagna sakeza ta sakatia koa niaragna tsy nandry aligny nagnano tsy mandrimandry zay. Hitanareo donc ny raha mandalo asakatia tsika mikoragna azy io mipublieko amin'ny Facebook ao ho an'izay mahita nataoko publication public le raha mba hiarahantsika mahita hoe mafy raha ataony Mamy Ravatomanga ndraiky Rajoelina vahoaka malagasy. Aloha ataoko hoe vahoaka malagasy fotony mavoa zay Ambaribe mety mavoanareo antany hafa mare. Ny tiako volagniny zegny oka tsika hiaraka hitsangana zalahy. Azafady. Oka tsika hiaraka hitsangana fa raha ty fa tsy neny Ambaribe na ny diana iky fa ny Madagasikara jiaby. Kotsaroanareo teto matetiky nambarane teto ny volagnine teto Rajoelina Ravatomanga tsy gendarme tegna hoe gendarme gasy regny magnano kagole regny fa mercenaire russe na farandro baka sovietika. Anareo vahoaka malagasy mbola mankatia mbola mandry efa nampidiragna mercenaire tanànatsika. Mivoazatsika tsy tany mikorontagna tsy tany misy nino andeha mpidiragna mercenaire ngia Ravatomanga Mamy Ravatomanga. Za tsy Zagnahary boko za tsy tompony fahignananao fa anao io fa mbavan'ny fahafatesa Ndragnahary mangalanao mora asia vahajany Zagnahary fa zay vahoaka ny Ambaribe ka za mpidirinao damby hamoanao anao bory fotony ambarako anareo vahoaka tsy tafandry ny lehilahy mandry fa tsy lavoloa amy l'hôtel misy izy ao. Eneny l'hôtel misy anao, eneny tany misy anao Ambaribe ao. Fa zay olony vahoaka ny Ambaribe zay tsy dahalo boko zay tsy assassin wala zay tsy haiko fivolagnana izy fa anao zalahy Mamy Ravatomanga anao koa mitsakaraka damby antognanao tompony lohanao fa tane tsy amiane tane anao ma tsy mera tsy amiagna Rajoelina tane tsy amiane anareo ndregna nino vahoaka ny Ambaribe vahoaka malagasy tongotra miara mamindra soroko miara milanja raha ty. Anao Mamy Ravatomanga tsara zalahy miegny fa zay Ambaribe tsy enky namon'olo zay mamono akoho mamono zanaka miamby mamono dogotro mamono agn'omby fa zay tsy enky namon'olo. Anareo namono anabaviko tanareo io anabaviko io boko nivoninareo tam prison zay tsy enky nisy volagna nataonay nany io ary tsy enky voly zay minanabavinay bene tsy enky meky aza tohinareo
Rajoelina ndraiky Mambravatomanga zay eka azakady alainareo zay eka aza hodikodigninareo jery projet présidentiel anareo midry kokoforo zay ny atao hoe projet présidentiel noho ny fahabadoenareo fitondragna ty zay eka azakady alaigna projet présidentiel zay tsy mijery zay ne tsy misary fa zay sahiragna tanànane mahavilogno zay anao koa tia hagnano projet présidentiel raha Vatomanga ndao ataova amy tanànanao Morondava agny fa anao zalahy mampitandrignanao matetiky za raha Vatomanga tsy iadagnanao volaniko Ambariobe ary tsy iainganao amy fiadagnana anao nefa mba fampafatesana serikeunao volaniko fa mbo antragnonao ao Rajoelina anao zao afaka herignandra vitsivitsy agnano sommet sy oy io toetsaigna andesinao andeha sommet mivantagna aminao fagnontaniagna zegny andrinirina Rajoelina toetsaigny mamono malagasy sommet ndendesinao anao koa no président voalohany tsy nanjary dans le monde Rajoelina sintragna koa zany niegny ndraiky Bokassa sintragna koa zany niegny ndraiky Ben Laden mba fa haiko regny hoe niady fa anao Rajoelina Mambravatomanga raha tsy amene tompony andeha ataonareo forcé nintsy agnanaovanareo projet présidentiel nareo io amantasoa volanko ariko misy plage misy faria nintsy agnanaovanareo zao antitriva ndrakiba agny ane misy plage agny tanàna ny babanareo ndraiky mamanareo fa tanànany Ambariobe tsy amiane maty koa zay maty voniebaka zay ary mikasia tagnana zanaka sakatianareo fa fanodratsika mikasia araiky amindreo zanaka sakatia roro ary manambora araiky amindreo zanaka sakatia io anareo ndraiky reto mercenaire nandesinareo reto mercenaire russe ro io zegny mahavireo magnano kagoly ry vahoaka lapointy tandrema zio tsy leran'ny fandregna fa nidrikeky ny dahalo raha tsy amene tompony forcenareo mitodika amin'ny rahalahy mialatsiny manognona agnaranao marandraigny ty bon aminay ty boka mbola marandraigny zandrilahy Paolo anao ny tompony andraikitra agnisan'ny voalohany agnatin'ny membre ny droit de l'homme mba zahava raha mahazo zanaka sakatia io tsao tsy hainao Mambravatomanga anao boka bado azonao Rajoelina dondro sakatia io ne projet ino ty réserve naturelle UNESCO mialatsiny aminareo miralaza la asa pidinareo damby zanaka malagasy anareo koa fa tia moan-tegna anareo mindao mamoan-tegna koa ny tsy satry fa kaza ataonareo excitation hamonoan'ny zanaka malagasy anao zany efa magnambaranareo tsy adagnanareo volanko Ambariobe io za koa mbola zanaka zafiny Ambariobe anareo boko Rajoelina anao masaky mivolagna amizay micro partout hoe azaza amtia gasy malahelo samy raha mahazo gasy mialatsiny aminao Rajoelina tsy hoe ka anao magnano gilet zay tsy mahafaty anao zay mahafaty anao sniper zay ne mavita amy karama sniper ancien militaire zay jiaby hitanao magnano laivo eto Mambravatomanga
zay koa tia monanareo zay mikarama sniper karaha ataonareo mikarama rusy fa zay tsy olo mpamono olo karaha nareo fa izy koa tadiavinareo hamonoany anareo zay mavita mikarama sniper tsy mila mitifitra amy gilenareo lohanareo fo gline pa anao vitany sniper edy karaha nataony sniper namono Kennedy président États-Unis nareo mialao mamiravatoganga anao mialao alohany zay magnadoso fahignana anao raha nisy marandraigny igny rangoaly igny ambarako anareo vahoaka zay boka tsy magnasitriky boko zay tsy mikapokapoko rangoaly igny za nahazo message amy namagna mpiara-miasa baka Antananarivo hoe quelques soixantaine gendarme cagoulés amde aminareo ambaribe sakatia mare marandraigny mamomandry za koa fa nahazo message io za ny alerte vahoaka zanaka ny sakatia ny alerteko vahoaka zanaka ny ambaribe tsy nandry zay hitanareo io rangoaly igny nagnano raha io jusqu'à marandraigny zotrika mikoragna zo io zay hitanareo io tsary nandry nagnano tsy mandrimandry niaraka amy vahoaka ny sakatia mitsangana tsika vahoaka malagasy nagnapetraka ny rabe banderole jiaby io jusqu'à marandraigny ino raha nisy ro koa nitady sambo hitondrareo ndeha sakatia tsisy sambo nety nitondrareo tsisy sambo nety nitondrareo ino raha nataondreo ro nandeha nitady olo raiky hitanay agnarany sambonao inga anakafa ambarako baka za tsy mitsitsy hitanay agnarany sambonao io ary henay agnarany sambonao io tsao zalahy nignenanao io lakokinao io nandeha namiagna 8 millions olo tompony nitondra io lakoky nitondra ro io 8 millions manafa andeha atakalinao gasy lio araiky aminao nandeha nitondra reto mercenaire cagoulé reto oh frère tompony lakoky io za tsy anognona ny lakokinao fa fampiblie koa agnarany lakokinao tsao nignenanao zalahy lakokinao io e 8 millions tsy mahavy anao mpasina frère ny karamendro 8 millions mamiravatomanga tompony kabaro io radio ila agnabo agny anareo ka za mitadiady aboko anareo volana hoe anareo mikry adipoko le fédéralisme zay fédéralisme zay tsy mikry adipoko fa zay hempaka tofoko zay efa tsy mila anareo miala eo anareo zay gnapetraka fédéralisme zay gnapetraka état fédéral miala eo anareo zay ka sapidinareo damby anareo ko mora maty ndre l'hôtel inananareo ao fo zay mety mikarama koa olo karaha ataonareo mikarama olo 8 millions olo antamy mikarakara hanigninareo ao anareo nde miene atiny androngo zahava terrain golf mamiravatomanga ny roasinao zandry tompony terrain golf amin'ny Ambaribe io or golf igny reharehanay tsy angovinareo tsy tagnanareo tsy jerinareo nagnano terrain golf io zava terrain golf ao zao io haitry jusqu'à anao midika amy terrain golf ao anao ko le 1 mètre 50 fofony haitry raha nandeha ny ravenao nataonareo expulsion zandry tompony terrain golf io nandeha nody antanisy izy nalenao raha vatomanga terrain golf indra nataonao tsisy anareo boko ndeha nikatala zay o projet présidentiel zay tsy mila projet présidentiel
maro président nandalo teo tsy nagnano toetraigny karanao io. Bonjour atsika jiaby. Azafady tsy leratsika mandreky zao vahoaka malagasy. Miaraka amin'ny Toliaratsika, miaraka amin'ny Diegotsika, miaraka amin'ny Ambaribe, partout Madagasikara tsy leratsika mandreky zao. Ifampiblienay ao ary fa nalefako amin'ny journal international raha jiaby mandalo asakatia marandraigny voty. Non, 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 non. Raha ataonareo fa trop. Raha koa tsy amienay tompony tsy amienay, azo atao forcé. Ndo leva taninao lovanao baka amin'ny babanao ndraiky amin'ny mamanareo, Morondava agny ndraiky Antananarivo. Zay jeune malozo. Zay jeune fédéraliste mahavita mitondra zo. Ke eto za magnentana. Vahoaka ny diana. Vahoaka ny diana. Vahoaka ny sava. En général atsika vahoaka ny Diego province. Mavognomby joby niany mety mavognomby malande mare. Union fait la force. Mitsangana tsika jiaby. Fa telo andro efatrandra Mamy Ravatomanga nosy bio. Indra misy ambarako anaro. Ndero membre no OMC reo. Ry préfet, ry commissaire, ry commandant compagnie gendarme, ry député, ry maire, ro fa kajo ndraiky anao Mamy Ravatomanga igny. Ro fa tsy mila anao, ro fa kajo. Fa nohony pression ataonao ro mangigny. Vo menasiko ny OMC mbarako anaro vahoake. Ny menasena ane ro vahoaka OMC, zay naveny nandeha nagnafitra reto ka goule reto. Hoe naro koa fa tsy agnano. Ka baron sakatia za magnafitra baka Antananarivo. Izy nataony Mamy Ravatomanga. Ino hevitry naro amin'ny OMC? Ambaribe. Aboko le délégation miaraka amin'reto ka goule gendarme reto. Gasy zalanareo e. Gasy anareo. Fitondragna io mandalo. Ndre izy tsy e horavagna, ndre tsy horavagna. Fa zala anareo délégation miaraka amin'roby io. Globe koa zala mivadiky. Izy volagny Clotaire igny e. Maskiny mety ho Pagnarivo. Pagnarivo mipody maskiny. Heny aminareo. Anareo kasa mipodipody eky asakatia o. Justement frère Sattler, eto atsika tsy mandry. Matokisa zay anareo vahoaka ny sakatia fa zay tsy mandry miaraka aminareo. Aboakane, lancene amin'ny raha internationaux raha ty. Ary agnano lettre zay nde amin'ny UNESCO zay nagnapetraka io sakatia io réserve patrimoine nationaux. Mialatsiny. Zay ny antra fa zay tsy badika raha anao Mamy Ravatomanga. Velogno amin'ny alitra, Pagnarivo amin'ny Aregna-mbahoaka. Dambin-dragnahary miambigna anao. Anao tseniky maty, moto be fa mandritra anao Mamy Ravatomanga. Azafady zala. Azafady. Aza rarotiny amin'ny fanginanay zay zanaka Ambaribe. Aza rarotiny amin'ny fanginanay vahoaka malagasy. Fa nareo ne tsy ampy zay. Tsisy mandreky atsika vahoaka. Tsoro agnano retour en l'envers. Parce que ro ka goule ro fa o.
ary isoragna ny namagna jiaby zegny zara video zara photo aminay zegny ny atao hoe firesagna miasa. Non justement ne malaza mampitriky damby atsika ne reto lambodi reto ry mamy Ravatomanga sy ny forongony rajoely mampitriky jery ratsy zay fa oaka nareo oa ratsy ary nisy tamy tanàna any Ambaribe teo famony faty ndre nisy problème raharahany 23 mars 1982 tambaribe teo zay tsisy naty ndray raiky teo fa zay niadiakine ke niany aza atao andatsagna lio vahoaka Ambaribe aza atao fandatsana ro lio vahoaka malagasy raha koa fa tsy amieny gasy tsy amieny vahoaka tsy amieny peuple ny alana ro anareo karaha fa mizaka zopirenena français rajoely maino anao tsy mandeha mandrava tany amin'ny français to mandrava tany amin'ny France anao karaha fa mizaka zopirenena Côte d'Ivoire ivoirien mamy Ravatomanga ndo mandrava tany a Côte d'Ivoire fa taniny malagasy tsy amene tsy olo masantoko mahame karaha nareo io agnamezane tanine fa voakarakarane tompiny azala io ne mbarane nareo sanandra antegna haligny tsy mandry azondreo fandroaka maty reto antegna haligny tsy mandry marandregny anao marigny ino koa raha nandalo an-tanany ino koa raha misy anareo karaha olo be edy anareo place misy nareo fa jerinareo zala lohany makamba aza pidinareo damby vahoaka anareo ma mihevitry vahoaka tsy mahafaty anareo ro kagole hitanareo magneragna Madagasikara ro ry vahoaka malagasy de russe mercenaire naleny mamy Ravatomanga ndraiky rajoely kagole jiaby hitanareo Madagasikara Tananarivo Toliara ro c'est de mercenaires russes les ex ino araiky igny Wagner ce sont des ex Wagner ro jiaby hitanareo kagole ro io tsisy gasy ndray raiky namiagna uniforme ny gendarmerie mazava volagna gendarme général ny moaly igny azao magnarany général igny mbesa zako amy dossier to igny tegna hitako hoe général misy fagnahy mais miaraka miagny amy vahoaka mialatsigny manongona agnaranao marandregny vonfo mon général i général injato andrianjahanaka igny ray amandreny misy jery may mivolagna mazava volagna anany igny fa trop fa nioatra tapoloa raha ataonareo gendarme reto aorogna basinareo mipidiana agnatin'ny lakôky nandesinareo io fa anao zala tompiny lakôky igny hitako agnaran'ny lakôkinao igny tsoa zala nignenanao niany anao namiandreo 8 millions taondrareo nandeha aminay sakatiary fa 8 millions anao frère tsy mahalevigna anao nony atsika samy olombelogno za mampitandrigna anao aza atao ndre miandro 50 milliards anao aza mangala fa eneny anao nazo 8 millions io nitondra ro niany io ene anao fa zay tsy menace anao frère fa zay miavertir anao alohan'ny avertissement final zay mbola magnamenao carte jaune nazone sary lakôkinao ary fa mipibline agny ry vahoaka malagasy tsy lera fandriagna eky zio za fa nivolagna teto ro koa itifitry afataova pari sandra cocktail molotov za aminareo tsy dignindreo cocktail molotov zegny en tant que ro russe ro may hoe karakory eriny cocktail molotov endreo eriny cocktail molotov
atsika zao isak'olo mitana cocktail molotov isaka tragnotsika kofa alerte ro ndre haly ndraiky lera ro avy bombardier amindreo cocktail molotov rozy boka nipody zegny nipody ny alasakatia ro nipody amy vily agny ro ka atsika tsy mila mandry sisin-dranomasiny tsika jiaby ambesatsika allo fampitana anao raha Vatomanga anao mialamba ribeo zay farambarako anao mialamba ribeo anao niany ty so zay ndeha ampidirinao damby jery ratsy raha zay tsary nisy tamy zanaka amba ribeo mamono olo zay mamono dokitry zanaka miamby fa zay tsy mamono olo aboko ka za ataonao pression OMC ene ko raha jiaby hoe enene raha jiaby hoe aza pressionnenao raha Vatomanga Rajoel OMC ndre zao va OMC ndeha petraka anareo eo membre OMC ndeha ataonareo eo zay zanaka ambaribe mikomande tanàna nefa tsy anareo zay ndraiky mikomande aminareo Tananarivo agny zay ndraiky mikomande aminao Morondava agny azafady matoa za mibaby anabaviko amy tratra anaka eto raha Vatomanga velogno za miaraka aminany maty za miaraka aminany tsendriky nefa aferan'io mbarako anareo fanjakagna zay za naday ino volagna zay eko aminareo zay kazakadalegna au projet présidentiel on s'en fout zay tsy mijiry zay koa tegna raha manjary amy tanànane zay zanaka ambario be andafy aty mavita magnano conteneur ny zanaka ambario be zanaka ny avaratra fa 3 ans conteneur andegna mezagna don zanaka ny avaratra miblokina ro tamatavy eo 3 ans ambarako nareo fa oa karaha zay 3 ans don amy lalagna resa-pirenena loi internationaux kofa don io tsy magnefa la douane boko tsisy droit la douane bloque don non les dons 3 conteneurs oh tamatavy eo fa 3 ans périmé raha jiaby agnatiny eo zegny toetsaigny manjary anao justement di DG ny douane tamatavy zegny jery manjary nga association tompony entagna reo nalahelo ny koragna aminaka non anareo tsara ampandroso Madagasikara wala tsy hoe ampamirapiratra Madagasikara fa nareo ampandroso vatategna anareo fitiavategna anareo ndraiky andeha ampamirapiratra vady amanjanaka aminareo amin'ny ariagna ny vahoaka malagasy tsy possible tsy mipasy amin'ny fédéralisme zegny zahava fa jeune areriky zay agnatin'ny membre ny fédéralisme jeune areriky zay tsy miaraka amy dinosaure politique aboko zay tsy mila dinosaure politique donc membre Vatomanga ambaleo valizinao mialamba ribeo zay fo anao koa havy andeseka ranomasy misay ranomasy n'olo jiaby fa anao koa havy andeha hagnano force amy zanaka ny avaratra mialatsigny aminao membre Vatomanga fa aza ampidirinao damby zay zay firambarako anareo donc rivahoaka malagasy ampiteny aminareo io miandalagna ny vaovao ny raha misy iarahantsika amy namagna havagna rahalahy na bavy reny zanaka asidy jiaby amin'igny faritra Ambaribe sy indrindra faritra Sakatia igny ndre impody reo le 25 atsika Sakatia tsy mila mandriky
atsangana banderole karaha nataonareo moaly aligny atsika jiaby aligny tsy nandry tsy mandrimandry aligny igny atsangana raha jiaby aleva sara ataova vidéo alefasa aminaka za amizay mizara izy amin'ny namagna membre du bureau ny fédéralisme alefanay au niveau international za teto fanagnambaranareo tsisy mandry eto tsisy mandry atsika eto zegny voalatsaka zay tsy mangatakandra ambaranay anareo aloha zagnambara voalatsaka za mitodika aminao Angelo préfet du salon ny Ambaribe piafa masonao miza zanga za tsisy raha nataoko za tsy nagnano casquette ni satroko ni lunette aezanao za loa sofinginao préfet du salon ny Ambaribe vitsivitsy volagna ambarako anao frère za sanaka Ambaribe mivolagna anao zegny lerana anao managna antetinao lerana anao managna tany favianao Ambaribe io anao magnano vavabe aminay ary surtout aminaka en tant que za sanaka Ambaribe za finy Ambaribe fa tsy eo anao magnano sein de salon mivovo Ambaribe ao tosinao aroe bokako anao boko agnatraka anao manomboka zio olobenao navy nafekitegna ny asa io fa anao tsisy tany navianao io papanao natao commissaire taminay teo kofa vitana ny lantony izy nadoso niala mamanao Angelo préfet du salon ny Ambaribe nampianatra teo anao ntarimigna teo anareo jiaby amin'ny OMC io amin'ny Ambaribe io anareo tsisy topo tanàna io ndre araiky mandilitra za me tanàna io plus que anareo OMC OMV tiako VC ata VC Angelo préfet du salon anao koa komandindro amin'ny pesos hoana volany adala fa tsy tanàna ane nde taonao takalo ndo tova takalo tanàna anao baka agny antignana voe maro agny fa tsy tanàna ane Ambaribe tsy niany anao navyo nagnano kepi blanc chemise pantalon blanche non tsy mipasy amzoky be zegny tant que za zanaka Ambaribe nga za tsisy raha vozoako anao ndre fahaizana tsisy raha avozoako anao Angelo fa tanànane aza atao en force vahoakane aza poretigny normal logique valiko volagna anao hoe ya ro ndafy ambaka publier raha oui za zoky be premier publier raha jiaby ary premier nagnano alerte vahoaka mamalianao koa lehilahy avy mizaza anao koa lehilahy nde président république no ambara izy avy mizaza izy koa izy lehilahy même mamravatinao manganao fa ho faty amare avoan'ny cancer ny taolagna io avy mizaza za tsisy raha vozako anao Angelo za tsy mivanga diplôme karaha anao diplôme professionnel naka nazoko tamin'ny aky tamin'ny cerveau diplôme secondaire primaire naka naleko teo ta Madagasikara teo tsao tsy hainao tsisy raiky nivangeko za koa nagnaboaka dossier-nao complet tsakarenao lalagna mody antany navionao baka agny antignana voe maro agny fa anao navio andeha hanompo zay he vahoakany Ambaribe dikan'zegny zay he tompoa zay he magnefanao avy ny kibonao nazo ny kizebin-drazagna io soranao amizay karaha bontana io fa tsy anao vola aro ndafy agny oui
zay tsy voly ary tsy kajo parce que zay miaro vahoaka malagasy karaha zay fa zay tsy mamono vahoaka malagasy karaha anao ary président OMC ta président VC za mijery anao mamaliako anao le langa malia giaha dite vanu nazo no kizembindrazana mahabe kibo anao io fa tseto anao magnano kizao zao mandeha sakatia nino o misy olobe anao milevy io olobe ne milevy io dadine dadilane o normal zay mitsangana miaro sao tsy hainao zegny Angelo préfet du salon ty anareo amin'io ambariolo be oko tsy savozoko ndre fahaizana ndre discussion ndre nino mamaliabo zany isan'andra tiako misy aminareo io mamaly ane fa ino tsy asaiky anareo mamaly fa ambadika agny anareo wa vuvuvu asa vuvu ambadika baka volagna karaha ataoko amin'ny fasy za tsy vuvu karaha anareo ampianariko anao anton'izay mitsangana miaro sakatia piafa sofininao ngia Angelo préfet du salon Ambariobe 1998 Madagascar nampidiriny ary nagnaraka lalagna ny réserve foncière touristique hainao dikan'izay réserve foncière touristique RFT agnarany tsotsy hainao bado ty agnarany to préfet ta fahaizana tsisy izy koa fa natao le raha tam 1998 le RFT réserve foncière touristique dikan'izegny Angelo préfet du salon tsy azonareo touchena le peuple mipetraka agnatin'ny réserve foncière touristique ndo za valalagna zegny agny internationaux en plus za mampianatra anao fa za tsy olon'ny salon karaha anao tsy azonareo touchena peuple agnatin'ny réserve foncière touristique mianara mba raha olobenao raha Vatomanga ndraiky tsay Christian ndraiky Andrinirina Rajoela fa nareo bady loatra dikan'izegny vahoaka managna droit anareo korontagna tadiavindreo ataovatsika korontagna na Madagasikara ia Madagasikara jiaby izy volaniko zegny réserve foncière touristique tsy azonareo déplacer un peuple tsy azonareo roasigny peuple tsy azonareo touchigna peuple bado ty ary préfet dadinao nareo ne bado za tsy nivonga diplôme karaha anao inga aboko za tsy mirehareha amin'ny angovony vahoaka karaha anao za miasa angovona kaservona kany antro fa za tsy andihina volam-bahoaka karaha anao ifegna za koa nagnaboely dossier anao jiaby eto Angelo tsakarenao lakoky nampitsakanao 45 minutes anao mody aminareo voe maro agny anareo avy eo vahiny magnano anareo farandrôly amin'ny tanànanay azo atao aminay io fa zay haiko nagnozogna anareo io nareo tsy avy tsy leon'ny razagna anareo mampitsaka anareo 45 minutes io nareo tsisy navy antany anareo mbo very faty amin'ny Ambariobe io donc vahoaka Madagascar jiaby volaniko zegny mbo publier koa raha zegny hoe réserve foncière touristique Madagascar nanomboky 1998 dikan'izegny ndre ia tamisy anao Madagascar io ndre ia tsy azon'ny fanjakagna atao
mandroaka magnadoso anareo. Ben oui, tsy azony fanjakagna atao mitosy peuple égale peuple intouchable, réserve foncière touristique. Mba mianara fa nareo bado tsy eo magnano kizembondrazagna ao nareo fetry ny fitondragna ty migaka dite mivanio boko mipararietra amizay. Intouchable dikan'izegny peuple ansakatia, peuple ny Ambarivobe mitsangana tsika fa droit tsika ara voafeny lalagna raha zegny, managna droit tsika miaro. Ry vahoaka malagasy, fadaitsika malagasy mandoaliky, tsy possible koa gasy andoaliky. Ambarako anareo vovonazy zio io misy aroe telo ro atsika mikoragna zio io ry vahoaka Madagasikara jiaby malagasy. Hélicoptère mitatitry arme de feu de guerre lourde apodiko. Hélicoptère Ravatomanga ndraiky Rajoela sy ny fitondragna ty mitatriky arme de guerre lourde Tanarivo, Toliara, Diego, Ambarivobe. Zegny raha misy atsika mivolagna zio io. Nampidiriny reto chefny dahalo du salon reto arme de guerre lourde, zany hoe fitaovam-piadivagna mahery vaika nalendreo baka Russie. Hélicoptère mitatriky raha io ary antanagna andeha agnapitragna raha jiaby io. Diego, Ambarivobe, Tanarivo, Toliara. Masaky efa matra zegny anareo amin'ny fitondragna ty raha zay koa tsy ataonareo. Anao magnano bevava io boka Angelo, masaky efa matra anao raha zay koa tsisy. Zegny raha misy a Madagasikara zio, arme de guerre lourde, fitaovam-piadigna mahery vaika. Dikan'izegny atsika vahoaka malagasy jiaby mitsangana, tsy vitany Ambarivobe hoe Diego Toliara zaraiky. Taterindreo amin'ny hélicoptère raha io. Ndoko anao miwatawaty Angelo parce que boka araiky boka fa nifody vavanany azovy madame Nafiki igny Maradona, ministre en culture igny fa nifody boka igny parce que izy madame Nafiki mpitondra teny. Allô, ndoko anao miwatawaty Angelo, to koa magnano Nafiki tondrasa koa vola. Zay tsy maintsy magnano alerte vahoaka malagasy, zay tsy maintsy magnambara ino raha ataonareo fitondragna ty a Madagasikara. Arme lourde, arme de guerre mahery vaika. Zegny anareo mitia vahoaka zalahy. Eto za mitodika aminao isan'andro za mivolagnanao Paolo Raouldy, Paolo zafady. En tant que anao miwatawaty isan'andro hoe droit de l'homme, o nandeha nivory, o nandeha zegny hoe resaka droit de l'homme. Fa komaly dimy afo komaly nomoaly anareo nivory ta Diego resaka droit de l'homme. Eza anareo amin'ny droit de l'homme amizegny arme lourde de guerre nampidirin-reto olo reto amignoagna vahoaka. Zegny mahavy za mivolagna aminareo malagasy, amboara cocktail molotov fa voalerte boka reo tamin'ny Pâques ndraiky bureau mpanjakagna sasasasany Tananarivo niaraka amin'ny tract igny. Bas mitsangana atsika vahoaka malagasy, amboara isak'olo magnamboatra ny tragnonany ataova réserve ao cocktail molotov ro koa fa mipitiky arme de guerre.
raha zegny misy tatendro hélicoptère ao zaminao atsika mikolagna azy eo zegny nampipody za eto araiky zay vahoaka ny Ambanja vahoaka ny Ambilobe Agnivo rano dia gosy ny namany anao koa matsapa tegnanao fa anao gasy mipetraka Madagasikara anao matsapa tegnanao fa tanànanao tianao tanindrazananao tianao eto fa tsy fotoagnan'olo mandriky surtout tany nagnampidirandroro fitaovagna arme de guerre ro tsy fotoagnatsika mandrety eto aza miambigny Joakim Zokibe Fleury Faniry Soa tsy haiko Marco tsy haiko Azovy fa nidrika amitsika ao dahalo malfaiteur mercenaire russe andeha mpiasa ro arme de guerre ro agnamotiky Madagasikara potenareo koa ro io ndao ty teza tragnondreo jiaby hitatsika ny tragnondreo poa amy tragnondreo agny cocktail molotov poa amin'ny hôtel misy izy ingara Vatomanga cocktail molotov même Toliara même aia poa cocktail molotov zegny tsy ombondreo raha zegny ane ndao vanga l'essence io tsy mila l'essence 50 000 litres ndai l'essence 10 litres anao nagnamboatra essence 10 litres ambarako anareo amy cocktail molotov mavita ta 20 cocktail molotov essence 10 litres mavita 20 mahery cocktail molotov 50 litres vidinareo mavita cocktail jato mahery io tsy raha mila l'essence be ny agnatiny même ataonareo essence 4 doigts tavoahangy igny ataonareo boriboriko lohany bretinareo boriboriko igny amy lohany karaha mandritra lalampo kitafy igny lancenareo mitamy misy ro zay lakoky hitanareo mitondra ro io agnivondrano ary poahanareo cocktail molotov ary eto anareo mpitondra lakoky oka anareo tsy hitondra ro hitsaka ary sakatia fa hitanay jiaby lakoky andeha hitondra ro mare mare marandraigny justement koa fatelo vahoaka ary sakatia anareo kazamandry karaha nataotsika haligny nagnano tsy mandrimandry izy isaka marandraigny karaha igny koa ataotsika ziska raha ty milany atsika Mbariou be Ambanja partout tsy mila mandriky zo la guerre tsy adiavondreo avy ho avy tsisy mandry zo volaniko aminareo za hitanareo tsy endriky nandry mbola za io ary mbola vognony tsisy ligny tapaka aminaka eto ndraiky namagna sakatia tsisy ligny tapaka aminaka eto ndraiky namagna Tananarivo tsisy ligny tapaka aminaka eto ndraiky namagna Toliara fampita voavoa zay jiaby zegny anareo mitia vahoaka za fa nagnambaranareo mamira Vatomanga io fa voan'ny cancer ny taola izy ary izy koa na posinareo izy nantreky amy raha ely izy fa boatriny cancer ny taolana zay fo raha mahafaty olo aminany ndea izy ary sirenareo mare tagnanany izy fa nefa morako ny mamon'olo voan'ny cancer ny taolany izy zao amy l'hôtel nanao zay volagindreo manafo aminay eto amy miasa amy l'hôtel io patalogna nany tsy voan'ny biribiry tsy tsapay fo donc tavela volagindreo loha tsy tafandry aty mihodigny midriky miboaka amy sambra izy mbo nisy chance patalogna nany tsy voan'ny biribiry tsy tsapay eko aminao raha Vatomanga anao miala io fo anao faty ratsy solution fahatelo ameko anareo vahoaka ny Ambariou be tanànatsika tanàna masina matoa za nagnambaranareo nagnaboakanareo tantara jiaby igny ampaheziko anareo fa tanàna io ne tanàna masina nambarako anareo kigny rango baka atsimo rango baka avatra ziska atsimo miaro tanàna io ino ambarako anareo vahoaka mangalanareo tsangan'olo ry vahoaka ny sakatia vahoaka ny Ambariou be Lapointe fasena Ambatotravavy sy ny forongony ziska andilana
zegny raha angatako aminareo, alevanareo tsangan'olo mandehananareo ndranomasina gn'ivo io, alatsaha io tsangan'olo igny, mangatanareo mirazagna atsika andranomasy io, fa reo tsy tafitsaka io. Ataovanareo raha zegny nareo koa ty famatramana, reo tsy tafitsaka io. Zegny raha nataonay tamin'ny 82 23 mars, raha tsiraka nandefa maramila anazy baka tagny Kosofapy ndraiky Rezep navenkivony to ny antony, tsy tafitsaka. Mangatanareo jiaby Ambariobe Ambanja Mirazana, alatsan-dranomasy io tsangan'olo ataova joro ity madoa, fa reo tsy tafitsaka io volaniko aminareo, mivadika ambony ambany fo lakoky zay mitonareo. Ataovanareo raha zegny angatako aminareo, ahitanareo valiny baka io, fa anareo koa hitandreo nagnano zegny, areo tsy masaky mitsaka io. Andao ataova, et en plus niany andrabotsy andra tsara mety agnanaovagna zegny, fa aza miambigny dimanche. Ameko solution zegny anareo, mampiasa cocktail molotov atsika, ampiasa fomban-drazana atsika. Tany masina any Ambariobe io, zegny tany modidignanao Ambariobe io, tsy tafidriky ndreo nareo ka nandatsika trangan'olo io, mangataka amin'ny razagna anareo, ridady la ridady, nefa edindreo. Allo, ndako magnano tatibolagna anao Angelo, préfet du salon, kizembin-drazagna ty. Izy karaha bontana. Tianao, tsy tianao zay Angelo, zay miaro Madagasikara. Tianao, tsy tianao Angelo, zay miaro tandrazagna ane. Ary zay tsy maintsy agnambara vaovao misy amin'ny vahoaka amin'ny raha ataonareo. Tety baka nareo nivolagna, oh nabaviko ninina ataonareo, namory nino? Oh, namory dahalo. Nisy preuve anareo karaha nitsakaraka, nisy dahalo navorona. Nefa ny anareo zao nagnavitra mercenaire baka Russie, tsy engatra tsy tawatra. Zay nivolaniko aminareo, anareo tsy sengatra ampory. Vahoaka malagasy karaha anareo andegna faranareo mercenaire, andegna faranareo armes lourdes de guerre. Nefa ny Madagasikara tam 1998 réserve foncière touristique intouchable dikan'zegny Madagasikara. Asa batoegna vahoaka. Ndao zahava, publier koa raha zay baka eo Angelo mamaky anao. Anao koa tsy mahay volagna vazaha ka ia za ampianariko anao raha misaotra agnatiny ao. Parce que raha tia mivolagna vazaha. Volagna vazaha zay mahainao tsenika, anao bado io vanga diplôme. Reo jiaby koa nivanga diplôme reo gouvernement bro. Nivanga diplôme reo jiaby io. Ia raiky baka azovi Bob Tasiano, gouverneur farany gouverneur bado igny, Rambaheny, izy Tambariobe teo magnano corner. Hitanareo corner ny, hitanareo magnano corner ny pistache igny. Za baka tsy mahay magnano parce que za tsy olon'ny corner ny pistache. Zegny raha nataony Tasiano taminay Tambariobe teo, pagnamboatra corner ny pistache. Mialatsiny aminao nonosy. Zegny baka ny tegna nahaizan'olo izy teo koa, akoatra ny Bob izy tamin'ny lycée. Tasiano volaniko zegny gouverneur montrika ty. Teo tatanana jojo teo, dirandrikala teo reo nipetraka. Aboako desoinao ahaizanao hoe za mahainao Tasiano. Dadiny zonika indreo hoe dadiny nonosy mpandafy pistache teo amin'ny angalany lalagna tanànana jojo. Marikitra ny tamin'ny misy coiffeuse-ny Ranabavy, zanako vavy, Rijady. Ko olony Ambariobe tsisy nahay hoe azovy dadiny nonosy teo, pagnano pistache nazy naiky tsara e. Ino amizay asany ty Bob ty, gouverneur montrika ty, pagnano corner amin'ny pistache.
zegny asanany. Niany anao gouverneur du salon magnano anao faran-drôly abako io faro eny tsy tianareo taky personnel fa nareo takiko fony any iro io fa voaozogno halatra rononosy ry bob tasenao reo navinisana bavina aneny gadra taminay 1855 teo nangalatra amtanenareo izy boka asaiko magnano détail izy hoe nandeha 50 milliards ny gouverneur iasanao fatry misy anao tsy voatafiboaka an'zegny parce que fa laniny aboabaka inga ataova détail aboa mangarahara raha nataonao 50 millions de dollars de 50 milliards ny fatry diana en tant que anao gouverneur tasy anao corner ny pistache ty za tsy nikagna boka dosinao angelo fandranzamagna boka dosinao mbo tsakaranao koa ie 45 minutes mody aminareo ve maro fa niany za magnaboaka ny antasanao gouverneur mpimotraka vandy ty zegny raha misy atsika mikoragna azy io ke raha ambarako eto fagnitagnana marigny zay avanareo rahalahinareo zanakanareo asidinareo anadainareo lavitra fa zay miady matoa zay tsy mandry aligny matsagna fitiavanenareo matoa zay tsy mandry aligny matsagna fitiavane tandrazana fa tsy ohatry zay eky ny ambesana hipoko raha ty RGE fédéralisme aty ivelany hagnapoko raha ty nembarane za ne tsy mitsitsy mivolagna apoko ne raha ty ndrenareo magnafitra Poutine zay managna ne koa za fa mivolagna eto tandremanareo ndraiky reto metsy malama reto ry tsy mamboy reto fa ro io grave traitre ro jiaby hitanareo iraka tanànatsika Madagasikara traitre ro io ry metsy malama reo fa ro io tsy avagna fa dahaly tsy avagna ro io mialatsiny e ke atsika vahoakany avaritra tsy lera fandriagna azy io fôtony niampy ndraiky ozy aminareo tsatapolo mahery ro navy zio ro navy maromaro niny feno mercenaire gendarme navy ambario be amare magnena ko mbola mandry olo zegny areo ndesaka ty zay tsy hoandry zay miambigna anareo fa zay forangatako amitsika vahoaka alefa tsangan'olo atsika zio mndao mijoro agnivon-dranomasy io angata amrazagna atsika dadilatsika daditsika hozogna fa zay koa nablika nareo blop aranomasy io tsangan'olo io tapa lohany zoky be koa tsy mifanta ro agnivon-drano io ro koa tafitsaka io tapa lohany zoky be zegny raha nataonay tamy 29 mars 1982 nampandingny Ratsiraka ary tsy nasakeny Ratsiraka nandeha ambario be izy ka izy losy raza pe asonamo ataovanareo raha zay ry zandry mpitondra lakoky ry zandry mpitondra katamaran aza midika amy patalogno tsy tandranareo za tsy menasanareo sintran'asanareo tova kofa midi 1 heure 2 heures nareo tsy mahazo mitsaka vaora lakokinareo gadra moteranareo ndesa mody laklenareo ndao magnatiny vady amanjanaka anareo koa natao hitany vahoaka fa lakokiny ray ihany lakokiny filany atsika jiaby eo fankahe tso zalanareo tatra ny fitsaram-bahoaka farany ro io tsy mahenareo anareo vo 5 millions 8 millions 10 millions fa vahoaka tsy amilogno anareo amy mahavagna gasy karanareo ivolagnako zegny aminareo mpitondra lakoky aya za baka zanaka ambario be za manompo razana za manompo ndragnahary fa za tsy manompo olombelogno karaha ry Angelo kelera zany de nompoky izy mbindraza
sintrana zany angerany tanomasy mba haiko zany nandeha nangataka joro mbo voajoro tsara damby mahazo amy tanomasy zegny kabaro ambarako anareo tova joro tsisy raha agnabognabony joro agnabony tany ndefa avalonao atova joro atova atka ba malemy fo izy sangan'olo izy ambarako anareo zegny ndesa gn'ivondrano are na délégué zegny matsapa izy marary joro hozogna ranomasy razana tsikane io fa ro tsy tafitsaka io mivadika ambony ambany lakokondro ro io ko tsisy même limon ko ro hitanao ro io ndre ro misy gilet jaune ro io tsisy même limon voilà atsika tsy mandry frère miaraka maty amin'ny vahoaka ny sakaty atsika eto tsisy mandry rangoaly igny koa zay fa tsy nandry za tsy henoko matoe zandroko ndray tsy mila lunette za bogosy za tsy henoko beau droite ataovanareo joro zay boko mbo mbarako anareo koa araiky agnabognabony zegny ahaizandreo ro tsy gnandiavandreo taniny ambario be ataovanareo tsy henoko joro hozognan-dranomasy igny ro ahaizandreo fa ambario be tsy adala olo be tsika taloha nagnano hoe ambario be manakasigny io mazava iran'ny zandro ao afarany igny tany magnakasigny adra azoko rozy io boka andeha gn'aminino andeha ataondro délestage boka zonosy be baka tsy mandeha réseau raha jiaby misy système fo frère misy système fo zasagasy ndray tsy nandeha l'école tahia misy système fo atsika samy tsy miaraka mandry na nareo agny na zahe aty ambila ro agnano délestage io fa nazatra atsika fa vacciné misy délestage atsika mivivre tsisy atsika mivivre sakatia boka frère ary boka tsisy jiramany sakatia fa ry olo misy groupe aboko izy fa misy le araiky igny ino agnaran'izigny boliaka tsy haiko baliaka mampiasa igny atsika aligny agny chargenareo toute la journée ty baliaka nareo ampiasaitsika aligny agny atao fa feu de brousse agnivo io atsika jiaby io feu de brousse kakazo misy amitsika feu de camp boka zegny nahaizanay tamizay nagnano service militaire feu de camp atao fa feu de camp tanàna io isak'olo tsisy mandry zay tsy mamono téléphone 24/24 ay non za mampizareo zandry iro taoko tanàna io sa za ataova joro volanko alatsa volafotsy hozogna ranomasy nefa kabaro nde rozy eo koa mare za volagna zay rozy eo fa mboiry vodindreo jiaby mikemikemiko karaha zegny koa nareo Diego ndao mijoro anao silonjo tanomasignytsika io koa izy alatsa volafotsy hozogna zegny volagna ambarako atsika vao fa zay eto zegny vao latsaka boakagny na baka Diego na baka ia na baka Tanarivo na baka Toliara zay mitriky zay magnambara fa izy zegny atsika zao tsisy mandry
isak'olo mamboatra cocktail molotov an-tragnonany ataova pré sakatia la même chose ambanja milobe gnivorany jiaby partout Madagasikara amboara farofa nandeha nitatitra amin'ny hélicoptère arme lourde du feu de guerre fitaovam-piadigna mahery vaika tateriny Ravatomanga sy ny forongony reto Rajoela sy Ritsay baka Russie mitriky Madagasikara Diego Ambaribe Toliara Tananarivo io tany Spatsindro raby reo zegny nareo mitia malagasy vakinaire la guerre ty koa zegny tadiavinareo la kory fampitrietra io vakinaire ke zegny izy raha vako aby koa misy vaovao zay miditry fo salut tsika jiaby